Ngarang Kapnabada Sikhiba Athouba Sanatomma Angom Hinglingaida Chahi Fadriba Maki Majaga Kaminakhiba Photoni Mark Tichet Kre Kuki Tungi Mirol Gidamak Kwakaithal 360 update dagi lokhotirake Kuki PDF ani Ngarang Barmada Kuki len fangkre haidi Kanglaipak apunba kholauge update dagi lokhotirake Kangpokpi district ki manung chana laiba Kuki singna Kangui hairaga khangnaba mafamduda CRPF gari marakta mai haurai hairi Nagaland ki Chief Minister na Furio na naga tabalam makai punsin bo ithok tabani haikre mahaki wafam masina NHM gi Muivah gi manglan kai gadauri Manipur law and order gi fibam fana thambada chawkho thawrangi thabaka mari leinai Central Government na Manipur gi law and order ga mari leinana PR lengak thamlagliba sigi manungda tangdu leitaba puraknaba honaba khongthanga iroinana semgat sagatpagi maikaida so akhanaba mieng changba chumi ing kumja 2023 gi May 3 dagi khangauda Chin Kuki jo terrorist na laiba sigi mathakta landaduna apunbagi saktam thugaina bahonarakiba chahi ani mapung phajilakle watho asigi warusin purakpa ngamdabadagi Central Government na hakthengna warusin puraknaba PR thamduna honariba si akaiba leite tharang asi law and order control tawnaba amadi laiba ke apunba saktam kaihandanaba lokhalakpa khongthang ni lawi miyamna PR lengak pamdrabasu terrorist lamhentu henbasingna Miyamda ki akhang piba amadi mihan mipun chathaba thingbaga iroinana mausagi tangdu leitaba aduda hanjil hannaba lokhalakpa khongthang oibana miyamna PR lengak pamdrabasu ayaba piri PR lengakna tangdu leitaba hanjil hanba honabada matam sangna changhanba amadi semgot sagatpada miyeng changdana manung lenba mawonggi thawongsing chathaba tarabadi Central Government gi thauselda miyamgi pendabagi kholau leiraklabadi maikai amaromda Chalak loi hainingai leite Central Government na state lengalon hathengnana deal tawringai manungda state asigi chawkho thawrangi maikai da khut tharabadi miyamna PR lenga ki thabak thoramsing de hena mapung phaba cooperation pirakani thajai masigi ona tainabada lanmigi mapangal sijinaduna irang loisinabagi namada khudong chaba lawraga khulngakpa volunteer sing thiduna phagatpa aduga landaragliba terrorist sing na free thabagi thawong chathaduna leirakpa thoklabadi Central Government amadi apunbagi saktam kaiba yaroi haibagi kholau lauriba miyam anigi marakta muknabagi thawdoksing tholakpa yai asigumba laibak thiba thawong asi kohandanaba lenga amasung miyam anigi marakta afaba mari thamnaba honafam thoi Central Government na hakthengna lengak longi chukli pairingai cherakta matam sangna semjin sajin biraktraba National Highway sing State Highway amasung Intervillage Road IBR sing semgat sagatpagi thabak sing da miyeng changu State ki head governor na bureaucrat officer sing da magi department na paikhatpa thabak thoram singi matangda kari tawribage haibadu yengsinba mathau tai loinana mathauda mapukning changdaba senja thumja tawba aigi migi yonglei milai naiba bureaucrat officer sing yaurabadi makoi singi mathakta logi oiba action lokhalabadi law and order amadi chawkhat khongthangi maikaida kumang chawsilhanba ngamgani Government haibasi legislature executive amadi judiciary gi marakta understanding amasung cooperation leiraba matamda afaba lenga good governors oi state asigi lengalon gi fibam dali sangsina uba fanglibadi legislature executive amasung judiciary gi marakta mapung faba cooperation leibagi mahuta makhoi masel gi marakta angam tanaduna mukna bamanba thawong sing sathaduna leibadagi Chawkhatpagi maikaida kumang chawksinba ngamdabadagi law and order control tawba ngamdabagi fibamda leirakkhibani haibada haimanba thokloi Central Government na Assembly animated suspension PR thamlakhibadagi khulngak libasingi khulai lengakta thingathankre landarakibasingi maikaidagi khulai thingalakpa leitri adubu Kuki singi maikaidagi mitaida nongmai katuna attack chathabagi changdi singthaningai oiba mawongda hanthanba ngamle loinana lengaki maikaidagi tampaki mafam singda thiba humbagi thabak sing leptana chathabaga loinana Numit kudingi langi khuso kulai amadi mioi kaya fagat paleptri adum oinamak landarakiba singi kulai amadi mioi phabagi chang nemna uba fangli adum oinamak watho asigi warusin karamba matamda amadi matau karamna purakadawribage haibadudi miyamna khangba ngamdabadagi miyamgi punsi leita pangkhangdana leiri